Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpo daram nokjari. Ngasisu mahausago Nuja Thoibi Ningthouja suba tangkak amo puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Mayam dusu tumin na yengnari. Ahanbada Nancy ki angang oiringai ki photo amani hana kapthorakni. Aduga matung ani subata utamna lainjuda belna kanbagi lainjana sukjalaga kappaga leibagi photo ama. Ahum subada mok sanahalga thabaga gi mayaida lainjana angang oina famlaga kappa. Photo do ubada Ritu, Utam, Ngamba, Nungdam, Tharo mokok do wang laukre. Amambaduda amana amadi yengni. Nancy sumamilaw thoraklaga yengni. Photo sinduso matang kapthorakli. Mari subada Jungya amada sanahalga thabagana makutta beg ama pairaga gari mamangda leplaga leibagi photo ama muk utli. Manga subadana mamay khumjilaga nupa ani ahumgi khutta sanalna parakpa beg do nupa ahumduda khutchinabagi sakam ama. Photo do bada ngambaga utamga nungdamga do amba ngamdramali muk hawgalakli. Aduga kuibado haifet yenglaga tung handuna chatpa haurakli. Nupa ahumduna hawgatkibado ubada tilleba mayamdagi maraktagi pisam selaga phamliba police ki team dusu hawgalaklaga thokpa hawkri. Photo do ubada tilleba miyamdudi ungangak nengna duna lainari. Taruk subada mamay khumjinba nupa amana sanahalna paiba begtu pairi. Aduga nupa amana sanahalgi ngaksamda thangna lenbagi thabana thawai changna kappaga nupa amana phari. Taret subadana nupa amana thabagi ngaksamda thangna lenbagi lainjadi yengba ngamduduna mamay khumjillaga hik kapli. Nupa subadana amo asiba hakjang anido gari mada hapjinbagi. Tara subada sanalgi gari do thauduna jatkiba gari maningda kaphawa photo ama. Taramathoi subada nupa aniduna beg do hangdoklaga beg do yawiba paisa mayamdo yengbagi photo ama. Taranithoi subada Jingamagi makongda asiba hakjang anido pokiba gari do yungsilaga lengbagi. Iroi loibada Ngamba, Nungdam, Utam makoyom kapminaba photo do hek utbaga like do on tawrakli. Like do on tawrakpada Utam, Ngamba, Nungdam di mayamgi marakta famlamdri. Tilliba mayam dasu ngarang ngangnarakti. Lajadi makut aniduna mamay do kumjillaga damina kapamba do mama mapagi masak do urupudagi makol thong na kapahawrakli. Ritu do fuk hawgalaglaga achumba sanaduna konjol hawna hayrakli. Kaino punsiba nang napamni sa ngasige subjong na siliba program sida athong maram khangdaba photo mayam sei mayam da flash tawraga gari kana ba phangdorige akoina tigat pada mari makong phangkijaban masak su khangdaba mamay khumjinba nangi photo khara sena asengba chuma pothokpa ngamdoribro. Nancy su mamangi matenga panglekle punsiba nang pamsi kaino. Punsiba stage taka khalaglaga microphone do on tawduna aina pamnise ngaki matungda khanglani aduga proof leitaba photo kuithi thiraga mayam mamangda uthokadaba khwarakpam punsiba nate tilliba mayam seda tumina leiraga mamari tuna tamna hawgalaga wahari bakarigin aina mayam mamangda uliba photo singsige proof lei mayam amta machileng biar ngasigi ring ceremony program si mayam da lochunduna thamkhraba ngasidagi jahi 10 mamangi Thokiba wari amakak kekku fonge haiduna aina sinjabani. Photo singsigi mari makong mayam do jagi. Mayam do hawna lawrakli. Sanal thabagi miyapa puthoro mayam mamangda dandi pise. Ritu do mayam do nalaw silakpaduda makok do makut hapaga tumin phamthakri. Mayam gantana fambiyo. Miyat pasing do hawjik akoy girakdagi thokri. Hotel ge thong hangdoga janthokkinaba hotnarambadagi police na phajinduna thamkrabani. Punsibagi wado tamada Ritu do tung halaga kuyang yenglakli. Utam hoy amta layramdabaduda masado pakatpada thak nagpa hawrakli. Ritu da nate Nancy sumara layraba misak oibana kumang anapi karabani. Punsiba na makatarakli. Ahanba magtada babaw tamgi yumda matam kara security uramba kasonelgi mayamba Laikidraba baba sanahalgi gari driver mayamna laikidra haina layraba baba thawanbu photo singsige proof oinaba kokhajagi. Ngamba utam nungdam hotel gi thongtul mayandoda police kharana phajinduna layribado punsibana hairiba mingdu tabada mamit mana law thorakli amana amadengni
Thawansu stage mathakta makongdu sekla kakhalakli. Teleba miyam duso Thawandu ubada ngakningna duna laikre. Punsibana jirama pusalaknaga Thawan maphamhalli Thawansu microphone pairaga wangang bahurakli. Tinbiriba miyam pumnamag ay musakang biribra. Mayam nebu sikre haina lainakrabani. Yung gimina paumba ay sikre haiduna karma pumnamag sonuloy krabani. Adubo isona janbiduna patraba makoibo nongma natraga nongmadi jarag pibinaba aybu thabirakbani. Aina matamduda sangalaitaba misak orambana matam chana propothokduna mayamda uthokjaba ngamkidre. Adubu ngasidi matam kuina lotsinduna pangal thokduna leiruraba wari amakak mayamgi mangda phongdokjage. Mayamda tuminna Thawangi wando puknung changnaga tanari. Thawansu tarakliba mapido makut aniduna tamna taithoklaga makha tarakli. Aigi ming Thawan leifamna sungjabaidagin. Aina ngang oiringaidagi sar sanahalgi driver oiduna sarga arai lekta thanaraga nungsit chanana leirakibani. Sarna aigidamag yam hotnabi. Sarna ibu pukminaba manaw nupamakni khanna luna chana tawbi. Aina su sarbu iyamba makni na khanje. Numitu numidang wairamni. Sarga madamgado yam matha sana wari sanaduna leiramni. Aisu changsilaga warido hanglubani. Adubu masak khangdaba mi kharana Sarga madamgagi naitum pokjabi icha laijabu school halakpada gedagi phakre. Thenglaba ahingduda paisaga ngangduga sinasi hairakpadagi araiba paisa makai khomjilaga madamga sarga machagidamak chetnam honaki. Aina ifilaki haibani. Adubu sarga madamga na yade. Sar hoi chatkraba matong aisu matha sana sar sanahalgi manong nupa sar udamda wafam sitanagi haiduna mogi katana changsilubada Madam Rituga kanagom amaga wari sanabada aina thongdil mayada yorokpada mami samitaki. Madam Rituna nupaduga sanariba wadu tabada koktagi khong phawba tu sungkiba khanghaude. Tasengna thajakide. Hek pokminnaba mayambagi machabu pharaga sel khara pambagi sargi property mayamdo Madam Rituna moigi loinoinabagi damak sarga Madam gabu hanaba thawrang semkibado tabadagi mogi ka changdabi yam thuna sarhoina chakkiba mafamdo adu damna chakki. Sarhoina hairama mafamdo yore. Haina kibai matong inda chikhongduda sarhoigi garido khamba ubadagi aisu garido khara chathoklaga khamlaga tamna changsilaklaga tawnariba maongdo ngahak yengbani. Adubu mayamna haujik ukhiba mamit mamai khomjaba nupa ahomduna sarga Madam gabu mihat in hatopiki. Matangduda aisu chongsilaga sarbu kanwa ngamkide. Kutta pairiba camera duda tungda kanaba lakani khanduda photo singdu yam thukna kaphawani. Asiba hakjangdo gari da hapkalaga nupa amana gari da thawraga chingkhongduda gari do na yungsilaga accident thukpagi maongda lehenki. Aduga nupa ahomdo makhau phongna nokduna chakre. Moi hekjakibaga aisu chensilaga gari do thongda hangdokke tawbaga khonjel amana kana lawrappadagi aisu gari gi thongda hangdoklamlaga khutta pairiba camera do chena pairaga hawai hingdu chelakpare. Bakhoyumdu sa aibu tanari. Aisu angamba thongna puthoklaga chelakpani. Chingya dugi sorok nakanda sangmacha ama leiramba ubadagi aina chensilaga camera do sangmacha duda mayamna udana bai maongda thanamlaga chingya dudagi sorok duda mukchen thorakpada nupa homduna ibu pharaga minungsi khangdana sana phuba gum phubani. Aduga ibu siri haidana hondok piramlaga makhoi homdo chatkre. Adudagi su gyana damak takidre. Chingya dugi nakanda laiba langathal haiba khondudagi pukjol chawraba yamba amana aibu hospital da bukhat pirami. Aina gyan tarakpada hospital gi bed tumlaga leirami. Isa khar kankhallaga yamba duga loinana mafamduda chatlaga camera do yenglubada isorna chanbiduna camera do tek kaidana leiramki. Adubu matamdo aidi soinaiba bongom leibana pangal thokna mayamda proof singdu puthokpa ngamkide. Mihatpa singduna ai hingli khangladi soidana thirakani khanduna family pula puraklaga langathela mirot oina laikibani. Adubu ai tumena leithokde. Sarna thambiramba icha laijagi lona khongoli rubada
सरगी युमदा टेक्ते काइदना लेरि ताबदगी अइगे नावनो पासोनेल बो सिक्युरिटी ओइना मफमदुदा थमलगा इचा लाइजबु यंगसनहनखिबने अदुबु ngasiदी इशोरना चानबिदुना इचा पुनसिबना सरगा मेदामगना थंबिरंबा इचा लाइजगिदमा चोंथोकपिरक्तुना लाइजगी ममा मपागे खोंगो लिरकपदगी ngasi mayamgi mafamda madam koina lotona laikhraba loptuna thamkhraba warise mayamda khangnabagi tanja ma phangbase ai bele ai sirabasu yare wari do limba lorakpada thawanso tarakliba mapido makuna taithokli tilliba miyam du masukapli adu mara leiraba mihatpa singdodi masado thak nikli tanja du da punsibaso stage ta kakhalaknaga thawagi microphone de lawraduna mayam hawju hainingniba hangingliba bahangsing mihatpa singdo kanano soidana khangningamgani haijaraki sanahalam adi thababu minungsi khangdana hakiba mihatpa singdo ate kana sunate sanalgi lamtho mayam sibu magi oinabagi dama sanalgi manawnu pautamna magi no pirituga magi mabunga aniga tanaraga sanahal amadi thababu minungsi khangdana mihathina hadokibani aduga jahi nipana ngairi bilai jabuna jahi ani ka amada lochinna thamlaga ritugi mabungam bagi family na nawjaribi angang oiri bilai jabo tamthino binai biki aduga jahi ani haukraba madungda laijagi mapa sanahalna laijana jahi kulhumda surakpada phangnaba machagi damang thambiramba achoba senfam ama lei khangbudagi laijabo lambi da leiramba angang haijenduna mayamangda lochinduna thamki aduga matam amada utamgi yumda helper oina leirambi aduga haujukna mayamgi mitengdana angaubi wakal dadrabini haina ubiri bilaija ate kana sunate laikirabi sanahalam adi thabagi naitom pukjabi stage mangda milu pirang kangdana phamni bilaijani laija ngaude ngoksenabani ngasigi mikopsibu mai pangna bahonabada mayamgi mangda ngoksenabani ritu ganensi gado laija da mamitu khane engnaga mayanga do krak krak chiklaga hinjabi ki saklon longmugum tawrakli punsi basmakha ga tarakli miat pasingdo mayam da saktak jage khandona ngasigi ring ceremony ge program se sinjabani aina nensi bo ba manung sikhibam ta leide aina kariguma khara thiganabagi damak nensi ga naksinaduna mabunung siba sarga manung deina achingbo tanja yengkhibani aduga aina thamoi sengne nungsibadi laijani akoi ani nungsinarakwa jahi taruk sori mayam den bai tungjakibada nensi oi krabaso ngasigi ring ceremony asi mayam gi mamangdadi aigi thamoi gi mabema aigi nungsibi aigi thawai webi aiga ngangmacha ga oina pangthok jarage akoi ani gi tungni punsida nungayai phaba punsi nungsang boina ba mayam na bor bibiram mayam da kubaga khunaragli nensi du masana masagi maral khangjaraba mali mayam mamang du da o khungna kap khalakli ridu ri tumin phamdana laikri aduga ngasi mayam da mihapa singsibu puthokpa ngamna bhotna bada matam amada sanaga luna dinarakiba aigi baba madi baba kumar Amerika Sonil aigi marab SP Leshemba makoina achoba mateng pangbiraki aina khangdaba mayam ama makoina tanaraga tongminakibani asiyarenga punsiba laija deng laduna nokmi tawraga hairakli laija kaigino nangna kaptuna leiridaba kapkan ngasidi nangi nungaiba mikupni nangna matam kuina ningjarakpa manglando ngasidi thungnabani lauka khalu nangi mama papa hatkiba mihat pasingsi nakut mangna laman khumula mayam do salainji do loini yang khalakli laija supuk haugalaga jonsilaktuna Tawangi makong song na kurum jaraga pok haugalaga punsibada khangkon konsiladuna kapngangang lakli Dapcha ay bel Dapcha na ay gidamang tawiram mamayam sa ay haini ngailig na benjak ay sira basuyari Dapcha punsiba sulang jubutab na matada gilaw tokduna lain jige mapido tay thokpiraga magi makhatuna lain jige lang jumduda lengkollaga mayam da onsilladuna mayam mihai pasingsi mayam gi mamang do thokjaraki mayam da so ahauba kholaw da lawrakli mihai pasing do dandi pirase espelation ba mihai pasing do ka mogi family gi mioi khudingmak amta chithadana stage mathak sida pukhatpiro Leshemba madi police karana ngamba nungdam utam amadi ritu Nancy tharo yauna stage mathakta pukhalaklaga mayam mangduda ulari tanjaduda mayam maraktagi rastu phuk haugalaga akanba khonjal da hairakli ngaikho maya pasing tu basada kanamtana khudona sokano mayam do rasta loining silakli eduka punsibaga laijaga so ngangna rasta yengli
Rasu Konglai Tuna, stage Karaklaga, Wam Haidabi, Ngamba, Uddam, Nungdam, Ritu, Nancy Madi, Mama Taro, Makoi Taruki Mamaiduda, Kopanga on the Natai. Mayam the Tumin Lane, Rasu Kopanga Taba the Loiraga, Punsibagi Makotegi, microphone the Mulaga, Wahai Bahuragli. Mayam, I know the Majano Pahani. I diming rascal. I tasing Sigi Wari say, Nan Makakang the Bunny. Makono no take on the Wari sings side of day. I saw, was sitting a kamba. Migi Nungaiba Uraga, Migi Mapot Maran Pamba, Soning daba, Lantum Karagi, Nibuka Shulate na Kanba, Menung Sikang daba Makoide. Miar Passing Sigi, Majamoida, I was at Tamkibada, I bum had Bikibada, I san had our Yajaki. Adobo, I ma'am the kind of Tijaram. Lajagi Mama Babu, Menung Sikang than had Bikraba, Miar Passing Sebo, Hayanginumita, Parsito that had to be Haiduna, Mayamna equivalent to Hajat. Mayam so Soidanabi. Tilliva Miam Damaso Hachi Haina Launaragli. Laja Sutang Silaglaga, Mamita Mapira, Jeladuna, Machinda, Paint and a Soladuna. I give Mamma Papa to the Karilan Kiki. Karisulata Balantu, Karadugi, Kariginayama at Imabu. You don't select Hadopiri. No in a day, my Babu Halaga, I will not be Nabiraga, Karigana to Milito Kari. Mamma Papa had given a day, Machawi Vaida, could unhati. Asi Hiraga. Mamay sing duda matino sa tilaga, kajay sing duda on dona makot pinat haranga, laja do hikikap laga hayrakli. Mama, Papa, kasi di na tiyakin ng matamli, kasi di miyad basing do, masakloy na kang, kasi na kinakoy ni Mag, layram lita, ing na chik na nungay na layo ko. Laja do kung nagkapli, dili mamiyam damaso, mamitagi mapita na rin. Lembiga rasiga so eleva piduna majin mention to na kapi lesemana lujing duna mayam da puthokre explanation ba nubi hom today akwini haiba mafam da thamam yamna dan dibigan umoro keji mari mangam dang tharga hekdama ponchelo hendori bani hoi bai aina fana baselagi raso chang selaglaga laija ki mangda leplaga makot ani da lonaraga haijarakli laija mihat bagi macam oida nangna pining badan dibibiyo I haraw yajagi. Taras, matumay na haibin. Lamang kangda, mangkidor ba igipon sida. Taras na ganbirak ba? Pataba mo'y napadraso. Taras po di, ibang magnikanjay. Lain jagi wando taba da rasto, nagfet tawraga, lain jagi kodang do payraga, pansibagi managda jang silagdaga, pansibagi kotuga, lain jagi koto, nan sinaratun hayrakli. Pansiba, nang lain jabo, pansijupat hadok biganugo. Mana nang bayam nang sijaban. Long babarton daw ay chalokiki. Asiaram laga rasto stage tagi kumtakre. Mayam do sumachileng nadri danjado da nandoga kumarga do stage matagda ka khalakli. Lai jisu changsen do na mapaga dinaramba mamanaba ani do da makong sok na kuramli. Talag do da henba do mayam marak tagi lauragli. Matam si tenge yung sharamani program do hangno batarose. Mayam so hawrasi har do na laung naragli. Ayon bagi wado dabada stage matagdalay ram mamayam doso masana kangla mari kumthari stage matagdalay hawi bahay babo punsiba galang jaga dangay punsiba sulang jogi makuto payarga stage tuki machin oirap na posilatli adoga poketagi diamond ring amalong thorak laga lang jagi khoning thaudu da sibirakli mayam do kupak khuna baho wisen bukhung na baho dawrakli lang jaso ingangak na kudok da yeng dinale punsiba sulang jogi makhwang do da tapna ko laga Kang jing silanga lai jika lain bagduda nung sina jobli. Mayam da bugde baloy day mayam marak duda ran birdo anjugin na kong maya da jang sila duda. Ikay bayam kang dipun si basin. Taning di jatoy. Nang namanong da mana mapanda kena balay di. Minok narakan. Koy ni adobo di. Maang gidi lai bagdan. Ay gimatam da na chumbal di direct daw kay dun. Noy na pa do adoy na daw rojalo. Oy ma kang gini be ma. Shomde stage makada mamang na family ba Nando Kumar Sunil Tawan Wari sanari Nando na panji apabam tanaraga ichani jawna luhongani Tawan na ay na mapasak na ichalay jagi kaida na mapizaragi ayan ba do microphone no parang do na lauragli adway da na da na laibiran mayam se chabi tapitaw na hawrasan da chawi tay ma photoshoot awrasala pung say ahom tashin gidori thengi ba